halika, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RTN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Maulan man, no worries na amoy kulog ang damit. Charm Fabcon, pangong kumakabloom, tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology. Kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulog. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipasan. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipasan. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus
virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo, pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, lalo ang kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin-Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin-Latika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa dos na kita ka na bulan na Hulyo, haldaw po kita ni na Miyerkules. Iba niya to sa lado technical si Chia Benaobra, duman sa transmitter si Ricky Sagaya. Kumusta sa mga parantabay niya to, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, digdi sa syudad kan Irigasin man Rinconada area. Yan sa tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Na panahon po niyan, nainit na uran. Roman sa na sala sa init, sala sa lamig. Yan pala sa Barangay San Agustin, digdi po sa siyudad kan Iriga, nagkondukta ka na sa indang first semester Barangay Assembly. Nagtalikod na bulan sa San Agustin Multipurpose Covered Court na pinagdara ang mga residente. Asin na barangay asin SK officials na mga representante halis sa local government agencies. Na semesters assembly iyo na tema na talakayan sa barangay, aktibong diskusyon ng pamayanan tungo sa masigla at maunlad na bagong Pilipinas. Nanginutan mismo ini ni punong barangay Nestor Andales. Doon sa iya took the opportunity to report the barangay accomplishments for different committees and ongoing programs for the first semester of 2025. He
also discussed the upcoming projects aligned with national mandates and local development goals. Issues regarding agrarian reforms were discussed by Mrs. Cornelia T. Paraes, the Agrarian Reform Program Officer of Iriga City. A representative from the Philippine National Police Iriga was also present at the said event to discuss peace and order and its importance in building a safe and united community. Furthermore, the barangay treasurer also submitted a comprehensive financial report detailing the barangay's expenditures for the past 6 months. Active participation from the constituents and concerned stakeholders was observed in the activity. Together with its constituents, Barangay San Agustin moves forward, united, responsive, and committed to a peaceful and progressive community. Yan po ang primerong semester assembly na pinagtukar, pinag-urulayan dyan sa San Agustin sa siyudad po na Iriga. Siyempre, susenda mo na nagkaharaman kan mga nagtalikod na bulan. Pag-abot po rin di sa mga barangay assembling ini, kung minsan pero sa nagiging maluya na response kung mayo lamang na may oras na makukuhaan sa tuyang mga constituentes. Pero baga day sinda desidido pag-araw kaya na mag-aratindir. Antes po kitang magpadagos sa resibontaan na report. Hali sa luwas, nasa linyaman si Ate Glenn. Pasok. Okay, salamat tabi karandang Philip. Maray na pagkaga sa imo siringman sa mga nagantabay sa tuya. Dahil niya ito para haluyon, makakaulay ta karandang Philip ang bago magtukaw na officer in charge kanina po ang Municipal Police Station. Sa kasudman, nagpuna siya sa saya pong panerbihan sa mga taga-Banuaan kanina buwa Kamsur. And bareta ko nga ni, naging mainit ang pag-welcome sa iya dyan po sa Nabua NPS. Ini po nga bagong officer in charge sa ngunyan sa persona ni Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Karondang Philip. Siya nagribay ki Lieutenant Colonel Rahil na yaon po sa pag-schooling sa ngunyan na panahon. Colonel Borigas, maray na pag-aagalad kita ngunyan sa RPNDCKI Iriga kay baran po si Philip Barasina. Sir, good morning po. Good morning po, Ma'am Glenda and Sir Philip. Kasi kapos na nagdadaw po ako. Morning. Opo. Welcome po sa Banuaan Kanabwa, COP. Kumusta po ang naging pagsabat sa imo bilang bagong pamayo Kanabwa NPS? Kung po ini kasudma ang effectivity po kan sa indo pong pagiging OIC? Opo, kasudma po nag-report na po sa Nabua Municipal Police Station as the new officer in charge ng Nabua Police Station. And kasudma, nag-participal mo po ako sa tuyang Mayor, Attorney Honorable Fernando D. Simbulan. And okay man po ang tamong pag-uulay. And iyan po, yung kustuman po. Nagpapasalamat din po ako sa tuyang Provincial Director, si Police Colonel Berilio Olalia sa tiwala na pintaw sa tuya sa sa iyang itinalaga na officer in charge. Salamat po. Opo, aram ko sir, halika na po sa manlilay ng mga hipatura di polisya di po sa Kamsur, dyan po sa Albay. First time po nindo na madistino bilang pamayo di sa Rinconada? Ay po, ikasyam na police station ko na po na nag-RCOP po ako sa UAS, then dito po sa Kamsur, then sa Naga, nag-police station ko dito ako. Tapos dito po sa Rinconada, first time po na mag-police po. Opo, Rinconada District, ikalimang distrito kan Camarines Sur.
Ano po ang mga challenge sa indo, sir, bilang pamayukan PNP na buwa and ano ang sa indong mga implementar na programa? Ito po ang sa tuyang ang pag-ulan ni Mayor. So, aram-tama po ang challenge din sa nabuhaan ninyo. So, sa tuyang traffic and sa tuyang minsan pag-araw kayong pag-urana, may dikit na pagtas dito. Pero, fortunately, kang sa mga nakaagi, nagtatasan tubig pero nagbababa man po todos. So, I believe ready man po sa tuyang NDRS para sa kung may mga eventuality pag nanapag pa. And yung sa traffic naman po, kami sa kapulisan, duman ako sa ito yung PSO nganing pagulayan and ito yung sa pag-manihar kayo sa traffic situation dito ito yung padwak. Iyo po. Enok, sir, itong dapit sa baha na subside tulos sa uran pa sa ito, sir. Kung baga, madali on ang pag-subside ka tubig. Pero kung talagang 24 sa uran o 24 oras ang uran, aday naguhuraw, talagang araman po niya to na hararumon po ang baha, particular po sa Banuaan kan na buwa. And ini pong problema sa trapiko, sir, o na pag-rush hour sa Nabwa, saro ini sa pinag-reklamo. Sa ngunyan karanawan sindo mga kaisipan po para at least mabawasan man lang ang grabing burungon na trapiko sa Banuan po ka Nabwa. Ay po, sa part sa PNP, ipapagod ang otob na offline presensya na pag-rush hour talagang nakalatag po ang katuyang kapulisan sa gapos na intersection dyan, pati dyan sa mga schools. And i-assist po ang mga traffic, ang mga nagbabaralyo ng mga estudyante at maayos po ang flow ng traffic po. Ito po kitang traffic management na tropa na nag-aayos po ng traffic dyan. Iyo po. And siguro makakatabang pag natapos na yun pong bypass road, tanganing day naman dagdag sa mga bihikulo na minaagi po dyan sa kasentruhan. Iyo po. Dakula ang pong tabang iyan. Baka matapos na po sa Modanita. Opo. Sir, haloy na po kayo ito na mamawot na tibadmad kay Guan naman lang in standard building and PNP na buwata, konisipon, first class municipality, pero garo baga na pagbabayaan kita sa araw kayo ning klase nin edipisyo, sir, kumpara po sa ibang mga lugar, digdi sa Bicol Region. Ano po, kumusta sa pakipag-ulay nindo kay Mayor Simbulan? Nataratarman po ang siring pong haloy ng problema na makaluma po ang building po kan PNP dyan sa Nabwa? Iyo po. Actually kasi dahil man na-discuss about dyan sa building. But kasi nagpakilala po muna po ako kay Mayor and yung mga instruction niya with regards dito sa Quezon Norte. Siguro po sa mga masunod na aldaw, kasi hindi pa po ako nakakapag-courtesy ko sa ibang mga agencies. Ito to yung Sanggunian and Quezon's Mayor. Siguro sa mga masunod na aldaw po, baka mabanggit ko po yan kay Mayor. Anyway, very supportive mo po ito yung municipal mayor. Siguro po mai-discuss dito. Opo. COP ini pong mantra o kaya po direktiba kan sa tuyang CPNP General Torre, dapit sa 5 minutes response time policy. And itong sarong taon na taong palugit sa kapulisan na magkuyan, bawas po ng timbang, magpasadit ng tulak. Ano po ini? Kaya po ini kan tropa sa Nabwa NPS? Ayun po, actually, saro man ako man, talagang medyo mapa-diet mong kita ngayon. Tama man po ini, hindi ka pa otog sa ito yung bagong hepe ng pambansang pulisya, si Police General Nicolas B. Torre III. Suportado man po ini, kang gabos na tropa sa, anyway, sa health man po niyan and makatabang man po yan sa makaskas na pag-responde. And sa samuya na personal health, makatabang man po yan.
physically fit, and dahil pong namamatian na kung anong bangkay lang. May ano po kami programa every Thursday and Tuesday hapon, may athletic po kami. May athletic hour na makapag-exercise. Opo, and itong 5-minute response policy, aram ko po, kapos di nakakapag-utob, Colonel. Po, ta po yan, tigsute tayo na yan po ay mautob. Ang principal sa itong PNP, according nga sa mantra na itong, wag mo na po kaming hanapin sa mga presinto. Kami po ay nasa inyong mga telepono. Dial 911 at kami po ay mag-responde sa loob ng 5 minuto. Gabot mo po yan nationwide, di ba pa-autob ka. Yan po ang gusto ka itong CPNP na makaskas ang itong pag-responde. Siyempre, pag may mga emergency talaga, buhay ang kapalit. Tama man po ini. Ngayon sa PNP na ba, ipapa-autob ka po na makaresponde sa loob ng 5 minuto. Okay. Karandang Philip, may follow-up ka kay Sir? Sir, pag-abot po sa mga illegal na sugal, tapos ining mga nangyayaring insidente sa barangay, ano po ang gigibuhon nito mga lakdang bagong policy? Pasensya po. Hindi ko po masyado maloya po ang signal. Ano po ito, Sir? Philip, sabi? Ano pong kampanya laban sa mga illegal na sugal? As in, kung may mga nangyayaring krimen, ano daw po 24 hours makapag-responde tulos na PNP Nabwa? Ko talaga po na daw. Ma'am Glenda, pwede okay, ano po na lang. Okay. Sir, ining dapit po sir sa illegal na sugal. And itong iba pang problema sa barangay, ano po yung challenge sa inyo para ma-respondihan tulos? Answering ng mga problema, sir? Ayun po, may kami, 5-minute response time strategy na papa-autob na ma-respondihan po yun. Sa mga illegal po, continuous po ang satuyang pag-sawatakan mga illegal na mga illegal activities. Sa katunayan, kasugma, iba kitang accomplishment sa Republic Act 10593, yung Coconut Preservation Act. May nada ko po kitang tulong dito na nagka-transport coco number, without documents. So, mga po aga, i-increase na po yun. So, yun po, patuloy lang po ang katuyang monitor and pagdakot ng sistema ng mga suspect na nag-iisip ng pinagbabawal, lalo na yung illegal na droga. Ipakontinue pa po ang ng campaign against illegal drugs and other crimes. Salamat po. Yes, sir. How about po, sir, duman sa mga wanted person? So, dakil pa po kita sa Banuan Canabua na dapat magkadara ko? Yes, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kasi ako sa nakikita sa pag-file ng kaso, but then, kung manod ako pataya ang mga wanted person, magkakausad na ang pag-hearing and ang pagtaong station sa pagpatuloy yung mga naging victim ng mga criminal. So, talagang tututukan timing sa ito yung Manhunt Charlie operation na pagdakop kang mga wanted person kang nasa satuyang area of responsibility po. Opo. So sa Indo, pag-ipag-ulay sa mga kabuhan po nindo, sir, so sa Indo naging konferensya, ano po ang sa Indo pinaka-directive sa mga kabuhan po Canabua IPS? Opo, actually, dahil pa kami kasi may activity yung treatment yan, may conference po. Diyan po kayo mahunan. Pero ang ko po senda, so man po, pero may contribution sa kada business man, patay na po kung saan man ang station, yung cooperation nila, aming magyan po ang kamulang pagtrabaho. And sa trabaho lang po kita, na tama kasi na kapataong magayon na servisyo. So ito yung mga namamanwa. Okay.
Okay, COP, thank you very much po sa oras and lugod sa panahon nindo bilang officer in charge. Tibaad man Maria Lizarna na magkaigwa na po ni lote para po sa bagong PNP station. Tangani po maging magayon naman ang sendo pong ipatura sa Banuan Canabot first class municipality baga kita. Pero ang ipatura na pagbabayaan haloy na pong panahon. Hindi po ma'am, salamat po ma'am. Sendo pa rin sa atin. Sasabi ko po kung salamat po ma'am. Tama po yan. Okay. Thank you very much po. Yan baga karondang Philip, si Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, an officer in charge kan Nabwa MPS, nagtukaw siya po kasudma. Kasabay kan orden at pagre-rebay man. Diyan po sa syudad kan Iriga, mga ma-schooling kaya ang mga pinagribayan ninja. So yan po ang pagbabagong niyan. Sa nagkapirangi paturan ng polisya, di po sa Rinconada, iba na inot na kasud ba sa Banuan Canabwa po nagpo na magtukaw si Colonel Dominic Borigas sa Roman pong Bicolano. Thank you very much po, Colonel. Yan, karandang Philip, sa tuyang informasyon. Okay, thank you po. Gikan sa location, Glenda Biares reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa imong heras na informasyon pakikipag-ulay kay Police Lieutenant Colonel Borigas kan Banwan po ni Nabwa Camarines Sur. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagirumdum. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento nyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali 1 buwan yun isang box. Pagkuha ko result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and
and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 34 minutos. Makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Hoy, duman sa mga taga Barangay Luluwasan, dyan po sa Banwan, Balatan, Camarines Sur. Ay linggo, ining pinag-post ni Vice Mayor Jun Narito, kana Banwanin Balatan. So, spillway pala dyan sa Barangay Luluwasan ang nag-overflow, as in nagtitiripak na. Ay pambihira. Paka-semento garo manipis. Nagtitiripakan baga itong spillway dyan sa Barangay Luluwasan sa Banwan, Pukana, Balatan. Wa naman duman pinagbagong porsyon, kaya lang itong ibang porsyon dati pa man. Kumbaga, paagi-agi ka na tubig, pasulog-sulog, naglulumoy ang spillway. Kaya bakong makangalas na iyan magteripak, as in magkaraot, and lalong-lalo pa po kung maluyaan pakasemento, maluyaan templada.
Diyan pati inaabot bagay ni na high tide o ining inaabot yan ka na tubig dagat hali po dyan sa Banwaan ka na balatan ta sarong kunyan yan sarong sulong ngunyan kung maluyaan paka-construir ka na spillway na dapat yan dyan bugta ka na po ni na tulay bako na sa nang basta oro spillway nakadakol man po ka na mga nag-aagi dyan kung matapos na itong Pasakaw to Balatan na road saro po yan sa mayor na aagihan ka na tinampo. Siyempre, dakulang perwisyo sumangayaon dyan sa barangay na kumbaga apektado kan sinambit ng spillway kung igwanin mga nangyayaring kalamidad. Yaman an outgoing message ka na Banwaan na bato Mayor Junjun Sorilla ka na Banwaan po ni na bato. Sabi niya, today I lay down the office entrusted to me. My term as mayor of Batu has officially come to an end. These past 3 years were far from easy. I walked through storms I never imagined, faced suspensions I did not deserve, endured harassment I never wished upon anyone, and carried burdens meant to break me. But even in silence, I choose to serve. Even in struggle, I choose to stay. Hindi ako perpekto, pero hindi ako nawala. I may have lost in the game of politics, but never in the call of service. Di nagrahay na. At exactly 12 noon, my portrait will quietly join those who came before me. My desk now cleared, my chair now empty, but my heart never will be, because part of it will always remain with you. Sa bawat pamilyang nakasalamuha ko, sa bawat kabataang kinausap ko, sa bawat sulok ng batong minahal at pinagsilbihan ko. To those who stood with me, thank you. To those who doubted me, thank you as well, because both made me stronger. This is not a goodbye, there will always be a great comeback. At maghihintay tayong lahat sa pinakamatamis na pagbabalik ng bagong bato. Hanggang sa muli, Diyos mabalos. Yan po ang outgoing message ni Mayor Junjun Sorilla kan Banwaan po ni na Batu, Camarines-Sur. May mga hinanakit siya sa pagtukaw niya bilang alkalde ka na Banwaan na Batu na natapos man giraray ang sa iyang termino sa laog nin 3 taon. Araw talaga kaya ang buhay, ang politika. Yan nga sa probinsya ka na Albay, dahil na mga nag-untok nin pasoro suspendeman si Governor Noel Rosal, natapos lamang ang termino, pigpapara suspende. Kumbaga dahil man nakapag-perform kan sa iyang trabaho, ining si Governor Noel Rosal, ka na probinsya po nin Albay. Darakan kadakol na mga suspension order na pinagpataw sa iya durante kan siya naging gobernador kan probinsya nin Albay. Ngunyan nga ni nagbabalik pa sana igwanan naman.
katapusan na arog kay ning dalagan pag-abot sa batalya po nin politika. Kumbaga ang mga kalaban sa politika kansarong politiko daiman nag-uuruntok. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Pero dawa po arog kaya ang sitwasyon na importante lambang politiko makasurvive sana pag-arog kaya. Dapat ko ta pagtapos na eleksyon dahil nang gayong mga kasukasong yan. Kung isipon na herak man duman sa nailihir na politiko. Tapos ang nasasakripisyo po ang kapakaanan ka na banwaan o kaya ka na probinsya. Siyempre dakulang perwisyo sa mga constituentes na sa iyang nasasakupan. Sabi man ni ako Bicol Party List Congressman Alfredo Garbin, back to work for the 28th Congress. It's been 3 years since I last served as a representative of Ako Bicol Party List. I am returning once again as a congressman, not out of the desire for power but out of the constant desire to realize my aspirations for the Oligaspeños, Albayano, Bicolano, and every Filipino, especially for the future of our children. I have experienced being a chief executive, but I choose to return to the legislature to fully implement the reforms we have long dreamed of. One of my core values is constitutional change. I believe this is the key to real change in our country, especially now that we are in an age of fast technology and open communication around the world via the internet. And the education sector, the needs of schools should not only be pipped, but also the needs of every teacher, student, and even graduates who need proper and decent jobs. I will promote a bill that will give full support to at least one member of every Filipino family to graduate. And healthcare, we continue to expand accessible services for all. We need to address the shortage of hospitals, equipment, medicines, doctors, and nurses. I will promote PhilHealth for all, a system where no Filipino will be left behind when it comes to medical services. When it comes to aid and livelihoods, I am in favor of subsidizing the private sector to raise wages and create more jobs. And this way, not only short-term help is provided but long-term opportunities. However, we must not forget the poorest of the poor, especially with their children's education. Let's make sure there is a hand ready to hold them as they climb the ladder of progress. I know the road is long and difficult. Every congressman and senator has different beliefs and priorities. But as always, I will fight for the advocacies of our region and the whole community. This is not a return but a continuation of our pleas, of our fight, of our hope. Progress kan banwa, progress por gabus. Ali po yan sa Ako Bicol Congressman na si Alfredo Garbin. Abangan ta po kan ano-ana mga gigibuhon kan mga bagong legislador ngunya ng mga panahon duman sa Kongreso. Siyempre kita nag-oobserbar lang sa mga dalagan sa indang magiging kalakawan diyan po sa Kongreso kana sa tuyang nasyon kung ano ang sa indang mga
priority bill. So mga promesa ninda kung magkakaurutog para sa marhay na serbisyo duman sa mga constituentes kana sa indang mga nasasakupan na distrito. Siyempre, yaon man dyan sa mga nominee kana lambang party list na mga congressman. Maray na ako Bicol party list, kumbaga subok na po ini. Pag-abot sa pagtaon ni na serbisyo sa satuyang mga kababayan na mga Pilipino. Yaon dyan ang educational assistance, mga job opportunities, tapos health services na ipinagduduhol ka na ako Bicol party list, tigdi po sa satuyang nasyon. Na aabangan taman so saro man na party list tigdi po sa Ciudad Can Iriga. Si dating Senadora Laila de Lima ang unyan congresswoman na kana ML party list. Tapos ini pong nagluwas na barata sa indang response ka na nagtalikod na simana pinaghurot ka na Principal Counsel kan Office of Public Counsel for Victims sa Pre-Trial Chamber 1 kan International Criminal Court na ibasuran kahurutan kan depensa na pansamantalang palibrihon si dating Presidente Rodrigo Duterte hali sa kulungan sa Dahag, Netherlands. Asin ibiyahe sa sarong dai pinagnaranan na nasyon, pinagreport kan Philippine Center for Investigative Journalism. Ipirit ni Paulina Masida na yaon padumanan na pangangaipong magtinir sa kulungan si Duterte dahil naman sa gabatkan mga akusasyon na pinag-aatubang kaini. Pagkakaigwanan access sa mga ebidensya asin pagkakabisto kan mga testigo asin igwa pa man na kapangyarihan asin impluwensya lalo na ta na ikaduwang pinakahalangkaw na opisyal man kan nasyon ang aki kaining si Vice President Sara Duterte. Igon padigdi, victims also opposed the request on the basis that their security and well-being will be endangered in the event that Mr. Duterte is released. In this regard, victims have expressed their strong concerns about the possibility that the suspect enjoys interim release even with conditions pairing reprisals. Inian pinag-report ka na PCIG na sinabi ni Maseda. Dagdag pa, ended, Mr. Duterte's supporters are very active and he still has strong connections with individuals in power. Victims are equally concerned by the fact that the suspect has the means to evade justice, dagdag pa niya. Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat tadi Karondang Philip asin maray na agad sa pagkabakan tabi sa programa para sa mga labas na opisyal ang daw rin pagbaha sa nagkakasara sa parte sigbi sa kamakituran na makapagpabuhan mo ang inaapon ni President Rainfall ng lowest ng pagkahapon sa Sudan ang ipinagmahalagan mga otoridad ang mga naabot sa mga orlang pastuhan sa mga barangay sa Roque atin man sa Francisco ang magdektaran ng away na purihan sa nagkakaperang sa laman. Kasi na din sinabi man ni Mayor Pedro Moreno na isinwede na classroom sa Jose Medicon Elementary School
sa barangay Concepcion Pequeña at nalubog sa baha bandang alas 4 din pagkahapon. Inabisuhan naman ni Mayor Fernando Simbulan at manuwaan ka na buwaan mga opisyal ng barangay na ipatuog ang preemptive evacuation kung makakahiling din naman na sinyalis ng pagbabaha at magpagtapos sa daga. Bandang alas 12:45 taon doon ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o ang pag-asa Southern Luzon ng thunderstorm advisory na nagpapatahid sa mga residente sa posibilidad ng katamtawan at kapapupusog na baturan na may kipanan magpigla kasi mapusog ito sa Camarines Sur, Albay, Catanduanes, North Samar at Oriental Mindoro. Yan muna ang nagdal niya kung naparada sa mga lugar sa pagkakaroon at Jonathan Oliga. Report! Salamat karundang atan sa mga dugang mong informasyon and connection kan mga nangyayaring pagbabaha digdi po sa probinsya kan Camarines Sur asin iba pang lugar sa rehiyon kan Bicol. Pre dara po yan kan mga pagbagunas nin makukusog na paguran. Ayan pangapudan ta sa publiko mag-cooperate kita, makikooperar pag mantinir ka na kalinigan sa satuyang mga lugar. Kumbaga sabi nga ni po kay itong sarong nakaulay ko ang dapat kaya ngayang makontrol di po sa satuyang nasyon. Bako sa nangayaan pagpara kwari, pagpara palod nin puunin kahoy. An makontrol nga ang tao, an magkontrol kan sa indang mga sadiri. Maibitaran ang mga arog kaining pangyayari. Kung niisipon nga ni, mayo naman pong gayo mga puunin kahoy ngunyan na darakula sa mga kabukidan. O ultimo nga ning mga kanyugan ngunyan nagkakaradas naman pigpaparalod. Kaya kung dai po maguntok ang satuyang ibang mga kababayan na magpara paputol pakusa ng kahoy patinyog, iyo po yun ang magiging epekto sa tuya. Ang mga pagbaha, pagrasay kandaga. Siyempre, yaon man sana sa satuyang mga kamot ang mga bagay na ini kung dahil kita tataong mag-control kan sa tuyang mga sadiri. Kapag nagkakaigwa po ni natural na kalamidad, halos gabos baga kita daramay digdi sa mga nangyayari. Magkaigwanin baha, linog, pagrasay ka na daga, apektado ang kagabsan. Kaya kita man sana po ang makakakontrol ka na mga bagay na ini na dapat kita magkasararo. Kumbaga na mamantinir ang kapalibutan. Inisa ng sigaan patanom nin kahoy kung minsan dahil man po bagang nagdadarakulang gayo na punin kahoy, sayang kan ginagastos kan kapagalan kan sa tuyang mga kababayan. Dapat iyo po ina na maproteheran. Itong mga itinanom na kahoy sa mga kabukidan magdarakula. Diba kung pakatanuman, papabayaan na, bahala na ngayon kung magdarakula ka mo. Ayan po ang dipisil, digdi ka sa tuyang nasyon. Guamang ko kita nga departamento na dapat mga taman ka na mga punin kahoy na yan, kundi garo saro man sa pabaya. Department of Environment and Natural Resources.
Kaya napapaarog po kayan an pigpapara pagalantang mga itinanom na kahoy ta dahil man minamantinir, dahil man pinoproteheran. Mana po kitang 56 minutos, makalampasan na alas 8 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay nyato? Diyan po sa Banwaan ka na Balatan. Ingat-ingat po kamo. Duman sa mga mabalyo diyan sa Barangay Luluwasan na Spillway. Talagang nag-overflow pa ang tubig. Ang dipisil pati kay nita. Nagtitiripak itong spillway. Kumbaga kung day kaya, day na muna baralyo. Kung iatong pa kamo. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Yan sa Banwaan ka na nabo aki Konsyal Manolo Xiano Luzon asin man ki dating engineer o dating engineer kan DPWH si Engineer Nilo Salazar dyan sa Pagbubungon, Santo Domingo. Dyan sa Banwaan po ka na buhi kay Mayorela Coste. Siyempre ki dating Alkalde Jones Belsa. Halos ngunyan nagpupuro naman ang pagtrabaho kan mga nailihir na opisyal kan Lambang Banwaan. Nagkakaigwa na po sindanin mga sesyon regular. Yan sa Banwaan ka na baaw, garo ginigibo man ngunyan na sesyon regular ka na sangguniang bayan. Siyempre, kumpesto na yan ka na mga bagong mailihir na konsyal, saka bagong vice mayor ka na Banwaan po nin baaw, si Kuya Atan. Pero ang baaw bagangon yan daw ang nagbaso na buwa sa kairiga mayong gayong bareta tungkol sa baha. Pero may sikretong nangyayari sa Banwaan kan baaw. Baka nakalbo sa baha yan sa kasintruan kan baaw. Makonsuelo man yan sa Banwaan ka na baaw. Pero patapos na po itong diversion na pigaagihan na nga ni. Paghali dyan sa barangay San Vicente, pasiring duman sa barangay La Medalla. Kumbaga, iwas sa traffic na po na sa tuyang mga kababayan na mapasiring duman sa siyudad ka na Naga, vice versa, pasiring digdi sa Iriga. Pero pa sa pinagahalataman ining waras na tulay sa barangay San Agustin sa siyudad Pucan, Iriga. Awat pamanlugod malabo-labo na patrabaho ta dakol na po ang mga naaabala na peperwis yung mga motorista. Digdi po sa Rinconada area. Pero pigihiling-hiling ko itong tulay, madali na. Kaday naman yan magsarong bulan, hamana. Kaya lang mapatagas pa. Siyempre, mga pirang simana pa yan bago po maagihan. Sa ini pong tulay ka na waras, digdi sa barangay San Agustin, saro po ini sa mayor na inaagihan kan mga mapasiring digdi sa Rinconada. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nalilingawan ko pala na ganyan, Miyerkules. Kaya ba niya to sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Nagpaabot ni na informasyon sa luwas si Jonathan Olivas in man Glinda Biares. Ako man po si Philip Serdan Baraceno, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.
Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia.